Hello, me mama nyina maache maha ana majo. Enyum enkwada nyum ya me babetui ana Twi Lullaby ya me babetui matu ne din di kind do wo ho. Say na eko. Di kind do wo ho akwada. Ansana wado bi. Na se udo nyame nso ka ho a. Na udo unya nso ka ho a. Wumpa ba wo wiasimu enti do unya ne do wo ho na yi wo do chire wiase di kind do wo ho ansa me ba ansa na wado obi di kind do wo ho ansa na wado obi you do chire unya na do nyame so na se wudi kan do wo ho a na wo do nyame so a wo yi wo da tre wiase a na wo betimi ado obi. Me hope some of my mama atie Twi Lullaby. Madam, I said, bye and have a blessed day.